Kaleb, beta mangan. Nungayas jabu. Jadi ingot molo neng masuk ho, jolo buka si patum dah. Olo, Oma. Kapal terbang mendarat. Kaleb! Ngadi pa buah oma asa dibuka ho si patum kan? Ido. Kan ngaloja oma payas jabut taon. Molo dida oma on, songo dia mapakilalan na. Salah mau Bapak. Dang pola boha. Atong beta marap tapayas. On ma gabeloja mahita kan? Ido. Di botohodo, molo diulaho ko hatani omai, dang loja behita songonon. Amang, molo disuruh ho, naholong dorohanami tuho. Jala asa dengga doho. Dingot todo tiki panobaon nasasari pehita, sian buku Efesus. Pasal 3 tahe? Onom. Tutu, malo doho. On mana dipangido Jehovah. Aka anak, songon ho Kaleb. Oloy hamuma akana tua-tua muna asamar tua ho. Alani ikot tangi honom mudo oma dohot bapa. Ngara di be, beta namanganon. Beta, mangan mahita. Olo, Bapak. Atre. Oke, terus. Net. Oke, stop. Net. Hei, unang-hunau. Sorry. Bongkar muatan. Agoy, amang. Kaleb. Buat bukum, lau panombaon sasari pehita. Jolo padeng ganon, anon mada bujolma. Ikot tangi honom mudo oma dohot bapa. Aku. Mau lihat dah, lasian rohaku molo burjuho. Beta, ngadipai maka kak dohot bapak hita. Sophia, ahado na didaho di gabaron? Denggamma ngadi sobbe hita sudi. Tapuka maulanon marhite tangyang.